Selamat betemu bala peninga, puji Tuhan kitai ulih begulai baru dalam program Begulai Belajar kitai ba minggu tu. Nyadi ku ngarapka semua kita bala peninga gerai lalu mujur dalam semua pengawa lalu awakka sehari tu kitai begulai enggau panel kitai iya nya Pastor Ati Gara lalu mega Pastor Edmund iya ke nyadi panel kitai ungkup Begulai Belajar baka ke sehari tu. Nyadi kena ngepunka begulai belajar kitai baka ke sehari tu kitai minta Pastor Ati awakka ngulu kitai dalam sampi pemuka. Tuhan Allah Taala Apai kami dalam serega, kami muji Nuan ke peluang tu ke alai kami ulih belajar ke jaku Nuan. Nyelai iring kami Tuhan, ajar kami ngambi ke utai ke dipelajar kami ke dibagi kami dipedua kami ngagai bala iya ke bisi meda bisi muka pengawa tu. Ke dikereja kami pagi tu ngambika diring diberi nempa bereti ari surga ulih kuasa Roh Nuan. Kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan, ke pengelepas semua kami. Amin. Amen. Terima kasih pasal ati ngulu kitai dalam sampi pemuka. Nyadi bala peninga batang randau kitai ungkup begulai belajar baka ke sehari tu iya nya pengasih nuan nyentuk ke langit. Nyadi ti kitai meda di dalam bup Masmur bagi 57 ayat semilan ngagai 10 iya madah munyi tu bala peninga, Aku deka meri terima kasih ngagai Nuan, O Tuhan, di mua semua bansa bukai. Aku deka muji Nuan di mua semua bansa. Pengerindu Nuan ti meruan belama iya tinggi nyentuk ke langit. Penetap ati Nuan ngeninggi remang. Nyadi ti kitai meratika baru dalam Batang randau ungkup begulai belajar kitai sehari tu ngenangka pengasih Allah Taala. Nya ke nyadi tema ke chukup besai ungkup pelajar kitai minggu tu ngambika kitai meda pengasih Allah Taala nya ngembuan empas, ngembuan kuasa. Lalu iya mai empas iya ke badas enda dalam pengidup kitai mensia ke bedosa laban ti kitai meda dalam perening orang ke nulis bup Masmur iya madah ditu dia iya madahka kitai mensia tu perlu meh begantung ba pengasih Allah Taala. Nasit enti kitai meda ba pengasih Allah Taala nya meh pengasih ke meruan, lalu nya dipeda kitai ari sejarah Allah Taala nengkebang dunya nyentuk ngagai kitai mensia udah labuh dalam dosa, dia pengasih Allah Taala nya makin besai dipandang ngagai kitai mensia. Lalu enti dibanding enggau pengidup enggau pengasih ke datai ari kitai mensia tauka pengerindu sereta mega pengidup kitai mensia ti kitai meda dalam Bup Kudus, Dia kitai nya disempamaka baka rumput ke sementara aja idup, udah nya kitai layu ngujungka kitai nadai. Nyadi kitai begunaka pengasih Allah Taala ngering, nyaup pengidup kitai, ngasuh pengidup kitai nya nyadi baru, lalu kitai meda ngagai pelajar kitai ba hari Minggu iya madahka pengerindu tauka pengasih Allah Taala meruan belama iya. Di dalam bup Masmur bagi 136 ayat 23 iya madah munyi tu, Iya nadai kala enda ingatka kitai lebuh kitai alah laban pengerindu Iya meruan belama iya. Nyadi ti kitai meda dalam Bup Kudus pasal ati mayuh chara endur pengasih Tuhan nya dipandangka. Lebih agi ari chara Allah Taala nempa dunya enggau manah, udah nya ditangkanka enggau Iya mai orang Israel nya pansut ari ulun ba menua Ejip. Lalu ba pengujung iya ti kitai meda Jesus nya mati deka regang ba penyanggup baru. Jesus mati deka regang kena nunjukka pengasih ngagai kitai. Nyadi bisi siti soalan tu pastor yang madah munyi tu. Baka ni ku gambar Jesus datas regang nya ti mati nyadika ganti kitai enggau terang amat mandangka pemendar ti besai ba pasal Allah Taala ti nunjukka pengerindu tauka pengasih ke meruan ngagai kitai mensia. Pia pasal ti. Terima kasih Pastor Chan. Um tanya tu tadi. Mai kitai pulai baru ngagai Masmur 136. Ke alai Masmur 136 tu mai kitai muji Allah Taala, beterima kasih ngagai Allah Taala laban utai ke dipejuraika kitai sebuat pagi tu iya nya laban iya besangkut paut enggau nama tu tadi pengasih Allah Taala. Pengerindu Allah Taala ke meruan. Nadai nadai letak, nadai nama tu tadi sekat, nadai sekat. Nyadi iya tak berengkah alai Allah Taala ngaga dunya tu kelia. Berengkah Allah Taala nama tu tadi ngangauka Ibrahim, berengkah Allah Taala ngangauka orang Israel, ngangauka Musa, ngangauka uhh bala nabi ke bukai lalu enggau pemindah bala orang Israel ngagai menua nama tu tadi ngagai menua Ejip. enggau pemulai sida iya. Lalu mayuh bendar kereja ajih ke digaga Allah Taala ba rantau jalai. Udah sida datai ba menua Kanaan, kereja ajih Allah Taala nya sigi enda ngetu. Nya nunjukka nama? Nunjukka pengerindu pengasih Allah Taala endang nadai sekat. Tang lebuh maya nya, orang Israel tu udu bendar ngelaban Allah Taala. Ngerigangka diri sida laban nama tu tadi alah sungkak pengidup orang kapir iya ke di menua ke ditama ke sida maya nya. Lebuh maya kitai ke meda utai tu tadi neh, kitai meda uhh pemati Jesus tu tadi nya enda salah-salah nutup semua utai ke udah dikereja ajih Allah Taala. Pemati Jesus iya ke atas keluarga nya. Nya kereja ajih iya ke pemadu-madu iya besai. Kereja ajih Allah Taala ti mungkin ngasuh ai tu tebuka lebuh maya sida ngelayang Tasik Mirah lebuh Allah Taala nyaup sida ngalahka munsuh sida iya maya sida iya nadai pemakai Allah Taala nama nya nurunka manah. Ari pun munyi ku aku tadi ari pun utai ke digaga Allah Taala ngaga dunya tu enggau pengawa mensia ngagai dunya tu ba dunya tu ngidupka diri nyentukka mensia nyunda. Nyu enda ngeleda agi ke dosa diri empu. Nya alai enti nuan beratika pengawa iya ke deh kereja kitai mensia iya ke patut bendar enda tau ngetu muji Allah Taala beterima kasih ngagai Allah Taala laban nama tu tadi pengasih iya enda enda ngetu enda badu tau meruan belama-lama. Nya puji kitai mega enda tau ngetu laban utai ke kereja Allah Taala munyi ke aku tadi. Munyi ke nandu, ari pun Allah Taala udah mungkal dunya tu nyentuk ke Iya nutup kereja ajih ke pemadu besai sebedau Iya niki ke serega, nya meh pemati Jesus. Amen. Nyadi ba senentang pasal pemati Jesus nya pastor ngenangka kitai mensia nya ngembuan siti alah ke chukup besai bendar. Tang dalam timpuh ke sebaka, Tuhan mandangka pengasih Iya udah tentu nya meri pemenang ke besai endar ngagai kitai mensia. Nyadi ba dia pasal engka ne bisi tambah penemu baka ni endur pengasih Tuhan nya ulih nyaup kitai nyadi siku pemenang ngenangka laban iya madah dalam ayat Masmur 136 23 lebuh kitai alah Tuhan mandangka pengasih iya ke besai endar. Laban munyi ku nuan tadi pengasih Tuhan dipandang ari pun nyentuk ngagai kitai mensia alah. Kitai suah ngumbai diri empu mayuh penyalah, mayuh dosa. Kitai suah ngumbai diri empu tu tadi nama nya enda ulih nyadi orang ke menyana, enda ulih nyadi orang ke pemadu badas. Laban kitai merening diri empu deh. Merening diri empu oh mayuh enda penyalah aku, enggai aku nurun ke gerija, mayuh enda dosa aku, enda kereja aku. Apabila kitai merening penyalah diri empu enggau merening penyalah orang bukai, Pemenang sigi enda dempu nuan. Tang enti nuan merening ngagai Jesus, Iya ke udah deregang. Pemenang nya sigi dempu nuan. Dempu semua kitai mensia di dunya tu. Nya utai ke nama nya utai ke manis bendar lebuh maya Allah Taala ngaga kereja ajih Iya ba latas keregang. Nadai utai bukai ngelui agi ari nya. Nadai utai bukai. Terima kasih Pastor. Nya siti jamin ke manah endar. Nyadi awak ke kitai terus beranyut ngagai iya ke siti agi tajuk dalam Isnin iya madah gaga ati aku tuchi. Okay, ngulang baru. Gaga ati aku tuchi di dalam bup Masmur bagi 51 ayat 10 enggau 11. Iya mega bisi sangkut paut enggau pelajar kitai ba hari Minggu iya madah. Gaga ati aku tuchi, O Allah Taala, lalu simpan roh ti baru sereta taluk dalam aku. Anang muai aku ari mua Nuan, Anang ngambi Roh Kudus nuan ari aku. Nyadi ba dia ngenangka kitai mensia awakka bulih terus pemenang nya ku bisi enggau kitai ne pasal. Nyadi siti peminta ari pemasmur iya madah gaga ati aku tuchi. Nyadi ti kitai ngenangka mega bisi siti cherita ngenangka Raja David. Iya udah mubuhka pengabis asai ati iya. Madahka pengabis utai ke dalam ati iya, minta ampun ke dosa diri empu laban iya udah ngasai pengidup nya amai amai udah dalam pemetang, amai amai udah rebah nyentukka nadai ulih ngangkatka diri empu. Nyadi ba dia iya amai amai ngarapka pengasih Tuhan nya tadi bisi mungkur iya, bisi kasih sinu ke pengidup iya ke bedosa lalu enti kitai meda ba pengujung iya Tuhan ngampunka iya. Nyadi ba dia pasal ngenangka pengidup mensia ti semina ulih diberesi kuasa pengasih Tuhan nengah darah Tuhan ke ulih nuchi semua dosa kitai. Nyadi ba dia kitai meda David berani besampi, berani minta ngagai Tuhan. Nyadi soalan munyi tu pasal enti Tuhan ulih ngampun dosa. David. Baka chunto ti kitai meda dosa David ke dalam Bup Kudus, dosa iya butang, nipu, munuh orang. Nyadi nama harapan tauka nama pengadang iya ke bisi ungkup kitai? Laban kitai meda dia tadi munyi ku peminta pemasmur, Gaga ati ku tuchi, beresi uhh awakka semua pengidup ku nya beresi ari semua dosa. Nama penemu pastor senentang dia? Terima kasih pastor. Masmur 51 ayat 1 ngagai 5. Ke alai Raja David madah ngagai Allah Taala pemayuh-mayuh dosa iya, penyai iya, pengelemi iya, pengurang, penimpang dalam pengidup. Amat iya nyadi raja. Ti dalam reta tengkira endang bisi magang. Tang dalam pengidup David tu tadi kaul enggau Allah Taala ti chukup berengkah iya agi mit agi iya ngintu jelu apai sida bedus sida kambin di ladang kediri iya. David bisi bendar peneleba enggau Allah Taala. Iya nemu kaul iya endang chukup. Nya kebuah jaku ari jaku pengasih tu tadi iya minta kasih. Nya ne ku iya ngapil enti jaku iya. Nyau ngapil ngagai Allah Taala. Minta kasih ngagai Allah Taala Tuhan nuan nemu pemayuh dosa aku ku David. Nuan nemu aku tu chukup penuh dalam penyai. Butang udah ku iya, munuh orang udah, nipu orang udah uhh mayuh macam penyai. Enda ibuh madah sepatut tadi Raja David. Tuhan sigi deh nemu meda utai ti dikereja Raja David. Dan lebuh mih nya utai ku jaku ke dikena ku tadi deh utai ke manis dia tadi. Lebuh maya David minta kasih ngagai Allah Taala. Kitai enti orang minta kasih ari Tuhan ku kitai dia minta kasih ngagai nuan uhh meri ku 2 3 hari endur mayar utang ku tu. Minta kasih nuan anang ngukum aku. Aku tu meh nya ku enda meda penymirah enti polis ngetan kitai. Minta kasih okey lah enti kitai minta kasih. Tang enti enti nuan ngaga penyalah ba jalai raya nya enti enti nuan selalu dipeda orang ngereja penyalah nadai orang ngampun sigi deh saman. Tang Allah Taala genap kali berapa kali Raja David bedosa genap kali minta kasih pengasih nya diberi Allah Taala belama. Bedosa baru iya pengasih nya diberi Allah Taala baru. Laban jaku ke dikena iya minta kasih nang Tuhan. Tang nya ukai nyadika siti mega uhh peluang endur kitai mensia nya berulang-ulang ngaga penyalah ke sebaka ne pia pasal. Tang dalam masa yang sama ku jaku laut kitai tu enda tau enda bertobat tauka nesal ati ba utai ke udah berubah berubah dalam pengidup. Tang ba dia iya madah nama pengadang ke bisi ba kitai enti Raja David nya ulih diampun ba semua penyalah dosa iya neh. Kati kitai mensia mega ulih ngasaika pengampun ke sebaka ke diberi Allah Taala ngagai kitai, Pastor? Nitihka utai ke de dipadahka Bup Kudus ngagai kitai, dosa kitai ke udah enggau dosa ke ke bedau nya udah diampun Allah Taala. Amen. Ha. Nyadi enti David tu tadi mayuh agi dosa ari kitai tu. Kira ke mayuh mah nuan ke enda kala munuh orang. Ke tang dalam runding nuan udah munuh orang. Enti nuan bisi benci tauka begedi ku orang nya, kira ke munuh orang. Reti iya. Nyadi iya David pelaba ke aku bisi ga orang bukai ke nama iya bedosa mayuh agi baka David. Tang David tu tadi ari kitai ke diatu, ari kitai tiga engka mayuh agi dosa David ari kitai tiga. Tang nama nama dosa kitai tu. Lebuh maya kitai minta ampun ngagai Allah Taala, Allah Taala sigi minta ampun. Kitai mega bisi kuasa minta ari Tuhan. Enti David tu bisi kuasa, kitai mega bisi kuasa, bisi hak nya minta iya ngagai Tuhan. Amen. Terima kasih Pastor. Manah meh penerang sereta saut ba tanya nya tadi. Iya nya bisi pengadang, bisi pengharapan ke besai amai bala peninga lebuh kitai mensia pulai datai baru ngagai Tuhan. Lebuh kitai udah tesungkur, udah teterap, udah tepuruk dalam dosa, anang enda nikal ngagai Tuhan. Laban enti David diberi Tuhan peluang berubah, aku pechaya genap kitai bala peninga pen diberi Tuhan peluang ngambika ulih ngasaika ubah empas ke manah lebih agi ngasaika pengasih Tuhan iya ke manah endar dalam pengidup kitai. Okay kitai ngagai hari Selasa iya nya tentu nuan Tuhan nuliska dosa kami. Nyadi tu nyau asai ke takut kitai mensia ngenang tu pasal meh lebuh dalam bup Masmur bagi 130 ayat 3 hingga 5 iya madah munyi tu bala peninga. Enti Nuan, O Tuhan, nuliska dosa kami, sapa tan? ku iya. Dalam ayat keempat, Tang Nuan ngampun, ngambika kami nangika Nuan. Aku nganti tulung ari Nuan Tuhan, lalu aku manggaika pengadang aku ba semaya nya. Nyadi ba Pemasmur, orang ke nulis bup Masmur tu iya madah takut iya laban pemayuh dosa, ukai semina pemayuh dosa iya empu, tang mega dosa orang Israel munyi ku padah pasal ati tadi. Nya nyengkaum raja pan ngaga penyalah, ngaga pengawa kena menuku. Iya irau lebuh dosa nya dicatat ba dia ngenangka nadai agi pengadang, nadai agi pengasih. Nyadi Pemasmur ngapil ngagai Tuhan munyi ku jaku pasal ati ngapil minta pengampun ari Tuhan ngambika muai semua rekod, madam semua rekod dosa nya tadi lalu ngambika sida bulih pengidup laban bisi bup pengidup munyi ku dalam Bup Kudus meh bisi bup pengidup, bisi bup ngerikod penyalah kitai mensia iya ka ngambika nama iya enggau nama orang Israel meh nya enggau bala raban bala kaban belayan nya bisi dalam bup pengidup. Nyadi soalan munyi tu pasal Edmund. Kati berita pasal genap dosa tauka pengawa ti enda menuku direkod Tuhan ba pasal kitai nyadika berita manah ungkup kitai mensia? Tauka nya semina ngenataika penakut ngagai kitai? Okay, pasal. Okey, nyadi aku ngulang ayat ke udah dibacha ri tadi. Ke madah enti nuan o Tuhan nuliska dosa kami, sapa tan? Amai nadai kitai tan. Laban dosa tu endang ninggang kitai. Laban dosa tu ngasuh adat ninggang kitai. Dosa nyeraraka kitai enggau Allah Taala mega nyeraraka kitai enggau pangan diri. Tang berita manah dalam bebagi 130 ayat 4 iya nya tang nuan ngampun ngambika kami nangika nuan. Nyadi pengampun tu tadi ke muai adat ke ninggang kitai. Okay. Nyadi diatu laban pengasih Allah Taala iya ngampun kitai nyadi adat ke patut ninggang kitai diambi pulai, dibatak reti nya laban kitai nyu nadai agi penyalah laban dalam pengasih tu Jesus iya ngampun kitai. Iya ngambi uhh penyalah kitai lalu ninggang ba iya empu. Okey. Nya alai manah mai ayat tu lalu nambahka nya ayat ke entudi nya ayat 5 aku nganti tulung ari nuan ari Tuhan lalu aku manggaika pengadang aku ba semaya iya. Nya alai ditu iya minta kitai tau ngasuh kitai manggaika pengadang kitai laban enti ba diri empu Enti enggau kuasa diri empu uhh enggau pengidup diri empu nadai ulih kitai nama nya tan uhh ngesan tauka ngema semua penyalah dosa kitai. Nya alai enti kitai ngesaika dosa penyalah kitai lalu manggai nya ba Tuhan nya alai kitai bisi pengadang bisi utai dikarapka kitai empu. Nya alai tadi aku uhh ngenang. Pengasil Allah Taala ke tinggi baka langit. Kitai nanya bapa peninggi langit. Nadai orang kala nyukan ne bapa pemesai iya. Paling enti kitai terebai ngena bilun 30,000 kaki. Pia ku munyi lagu selalu. Au. Nya nya alai nya tau nyadi siti janji iya laban peninggi tinggi langit tu kenya mega peninggi pemesai pengasil Allah Taala ke kitai nyadi. Nya nyalai ditu ayat ke dibacha ti tadi laban iya ngampun kitai, iya nulung kitai, iya ngasuh kitai manggai ke pengadang kitai ba semaya iya. Nyadi semaya Allah Taala tu mayuh amai. Nitihka orang ke landik kala ngitung lebih ari 8000 iti semaya iya, janji iya. Nya alai Ditu enti kitai ngambi siti semaya sehari sampai sepanjai umur kitai enda meh kitai tabis ke semaya nya. Nya alai Allah Taala sigi enda bula iya sigi menggai semaya iya. Enti iya munuh tauka muai dosa kitai nya alai rekod dosa nya tadi udah dibuai. Reti nya udah diampun nya udah baka kitai ke ngambi eraser lalu muai. Utai ke salah tulis. Utai ke salah tulis kitai nadai agi da peda reti nya. Amen. Terima kasih. Nyadi bala peninga. Taja pen dalam Bup Kudus madah dosa kitai nya direkod, tang enti nuan datai ngagai Tuhan munyi ku penerang ari Pastor Edmund, nuan deka bulih pengadang. Siti, pengampun ungkup dosa nuan sigi disediaka Allah Taala enti kitai datai ngagai Allah Taala dalam pengidup. Nangkan ke nya Pastor dalam pelajar kitai ba hari Rabu, Puji ke Allah Taala ti manah sereta kasih. Nyadi, besangkut paut laban ngenangka pengasih Tuhan ngeninggi langit, Dalam bup Masmur bagi 113 ayat 1 enggau 2 madah munyi tu. Puji Tuhan ke kita ke nembiak Tuhan, puji meh nama Iya. Puji meh nama Tuhan ke nyau ari diatu datai ke belama iya. Reti nya ari pun nyentuk ke pengujung pengidup kitai. Nama kebuah kitai patut muji? Ti kitai berati ditu Bup Kudus meransang kitai muji ba pengasih Tuhan, pemesai kuasa Iya tauka mulia Allah Taala iya ke udah ngaga Dunya kitai tu ngaga kitai mensia, lalu kitai mega patut meri puji ngagai Allah Taala. Siti ketegal pemaruh penelap ati Tuhan enggau kitai nyentuk ke nurun ngagai kitai mensia di dunya tu ketegal keran ka nyelamatka kitai pastor. Nyadi siti tanya ditu pastor iya madah ari nama Jesus udah nyelamatka ari segi nama dalam segi pengidup kitai empu lalu nama kebuah beguna amai kitai sebagai mensia Selalu ngingatka regang nya dalam runding kitai, ngingatka Jesus ke udah nyelamat kitai, ngibun ngintu kitai. Nama kebuah beguna bendar? Nyadi bedau ku nyaut nya agi mulai ke puji tadi neh. Allah Taala endang patut dipuji. Iya Iya endang deh patut dipuji ketegal semua utai datai ari Iya. Iya nya pun semua berekat Iya nengkebang. Lalu nambahka agi laban pengasih Iya besai, Iya madah tadi ke Iya ngampun penyalah kitai. Enti kitai manggaika dosa kitai ba Iya, Iya ulih ngesan nya, ngema nya ungkup kitai. Lalu dosa ke digaga kitai direkod Iya, dibuai Iya. Nya alai Iya patut dipuji. Nya alai pulai ke tanya nuan ke tadi iya pasal. Iya madah munyi tu, ari nama tauka ari segi ni Jesus udah nyelamatka kitai, lalu nama kebuah beguna amai kitai selalu ngingatka pasal Jesus ke diregang dalam runding kitai dalam pengidup kitai ni. Okey. Nyadi dosa mina ulih diapuska tauka dibuai ulih Jesus. Kitai amat kitai ulih ngampun pengen diri. Okey, enti nuan salah ngagai aku, okey, aku ngampun nuan. Reti nya aku nadai agi uhh pedih ati. Okey, nyadi ku lebuh ku meda nuan aku enda uhh nama ku kitai enda uhh silau. Ya. Tang ditu tu Jesus uhh nyelamatka kitai. Nya alai nitihka ayat kitai kitai iya patut dipuji laban iya nyelamat kitai, iya muai penyalah dosa kitai, iya nama nya iya ngangkatka kitai. Lebuh kitai lebuh iya muai dosa kitai reti nya kitai nadai petik di mua iya. Kitai lurus di mua iya. Nya alai iya patut dipuji uhh kelebih agi uhh laban Jesus tu tadi lebuh kitai ngingatka. Regang iya. Kitai nemu Bup Kudus madah enti nadai genselan nadai pengampun dosa. Nya alai ba regang Tuhan Jesus mandangka pengasih iya ke besai endar. Okey. Nadai pengasih ke lebih besai ari iya sampai iya ulih meri pengidup iya empu. Nya alai Bup Kudus mega nadai orang ulih berani iya nyerahka pengidup orang. Bisi ga sekeda orang berani. Tang Jesus berani tauka ngampun dosa kitai datai mati ungkup kitai lebuh kitai agi bedosa. Nya alai lebuh kitai meda regang kitai patut muji iya. Laban ba regang semua penyalah kitai disettle, penyelamat kitai mega udah uhh dikamatka, udah Dempu kitai udah dijamin reti nya ba regang. Nya alai lebuh kitai malikka regang dia ati kitai patut lantang nitihka lagu kitai dalam Iban nya. Lebuh kitai malikka regang dia meh penusah kitai pun lenyau laban ba regang Jesus meri kitai pengelantang lalu nya meh jamin nuan enggau aku bulih pengelantang bulih uhh pengasih. Bulih penyelamat ari iya. Amen. Terima kasih. Manah mai penerang nya pastor. Okey nyadi. Ba dia ngingatka kitai awakka bala peninga anang enda muji Allah Taala dalam pengidup kitai. Aku pechaya setiap kitai ngembuan pengalaman nika kediri empu endur bantu ari Allah Taala kelebih agi ba pasal pengidup kitai ke bebalut enggau dosa, Tuhan ngelepas, Tuhan nyaup. Aku pechaya dalam genap singkang kitai ninting hari, Tuhan mega enda ngelengkaka kitai. Nyadi beri puji ngagai Tuhan ba genap utai ke nyadi dalam pengidup nuan sehari tu, pagila enggau hari-hari deka datai. Awakka kitai selalu meri terima kasih ngagai Tuhan. Lalu kitai ngagai randau kitai ke penudi ungkup begulai belajar kitai iya nya anang enda ingatka penelap Tuhan dalam pengidup kitai. Di dalam bup Masmur bagi 103 ayat 1 enggau 2 munyi tu pasal ati enggau pasal Edmund. Puji meh Tuhan, o semengat aku, semua semengat, roh enggau tubuh aku. Puji meh nama Iya ti kudus. Semengat aku, puji meh Iya lalu anang enda ingatka penelap Iya. Lebuh kitai ngenangka leka jaku penelap, reti nya siti perangai Allah Taala iya ke chukup nyelai bendar. Allah Taala nya nelap enggau kitai, sabar enggau kitai, puh enggau kitai. Lebuh kitai mensia nya agi munyi ku seduai tadi pastor agi bebalut dalam dosa, agi bebungkur enggau dosa, agi rebah dalam penguji, tang Tuhan nya nelap enggau kitai. Nyadi ti kitai meda neh, penelap Tuhan nya dipandang. Lebih agi meh kitai mensia udah labuh dalam dosa. Iya sanggup ngiring kitai, Iya sanggup merekat kitai, Iya sanggup ngibun kitai. Baka nya kebuah dalam Bup Kudus mayuh dikenang kitai tu nyadi domba, anak domba. Iya ke digiga Allah Taala, iya ke diintu Allah Taala, iya ke mega diibun Allah Taala manah-manah. Kelebih agi diberekatka Allah Taala ngambika kitai tu tadi ulih pulai baru ngagai Iya. Nyadi soalan nya munyi tu pastor. Aaa. Lagi kitai deka ninga mega penemu ari Pastor Edmund tang ngagai Pastor Ati soalan nemu nya tu, baka ni kitai ulih ngingatka penelap Allah Taala tauka Tuhan ungkup genap kitai lalu chara kitai mandangka pengaga ba penelap ke udah dipandangka Tuhan ungkup kitai. Okay, Pastor Ati. Terima kasih Pastor Chan. Aku ngena jaku dua iti. Tadi jaku bisi disebut kitai tiga puji. Kitai Enda tau ngetu muji Allah Taala. Nya jaku ke ditambah ku dia iya nya kitai ukai muji tang kitai mega nyembah iya. Nyembah iya enggau naka nya kebuah iya tadi enggau pengabis semengat aku enggau pengabis roh aku. Jadi kitai ti kitai semina muji aja tang kitai enda nyembah iya timpang iya. Siti aja kaki kena bejalai. Jadi kitai muji laban berekat ke diberi aku lebuh maya aku beratika. Masmur 103 tu. Berengkah ari puji raja um, orang ke nulis tu Masmur nulis tu iya nya nyelamatka ari penyakit, ngampun dosa iya, udah nya nyelamatka ari kubur, udah nya iya tu tadi ngelindung lalu uh, nyerayung iya, udah nya tadi mayuh pengawa kereja ajih ke dikereja Allah Taala, pementas Allah Taala ke ngibun iya ari mit datai ke besai, udah nya tadi Ba 103 tu, iya nya ke alai Masmur tu ngenang berekat reta tengkira, berekat pengering pengerai, berekat iya ke enda tau enda dikingatka kitai, berekat pengidup kitai. Iya ke dibun Allah Taala kenyau kitai ari mit tu besai. Iya nyemai kitai ngagai pengidup ke nemu Iya, nyau nemu nyembah Iya, nyau nemu muji Iya. Ke alai kitai nyulih makai, bisi ti nempa, bisi ti dirup, bisi buah, bisi tanah, bisi endur kitai betanam, endur kitai gawa, tuah bulih utai ke ari tanah ke ditanam tuah diberekatka Allah Taala enggau ujan enggau panas. Jadi enda ulih di ditung kitai nya. Pemayuh berekat. Pemayuh berekat nya. Nyadi berekat iya ke iya ti kedua awakka Pastor Deman uhh nampung iya, iya nya. Berekat iya ke enda tentu. Iya ke tau disebut aku enda dikingatka kitai. Suah enda kingatka berekat iya ke iya kedua nya. Nya kena ditemu kitai mensia. Kitai orang Kristian suah enda ingatka nya berekat iya kedua. Tang kitai selalu ingat oh Tuhan meri aku tu, meri aku pengerai, meri aku duit ringgit, aku bulih duit, aku bulih kereja, gaji besai, utai tanam aku nyadi magang. Nama nya bulih. Mayuh bendar berekat taun tu pia ku jaku. Tang berekat iya ti kedua disebut Masmur tu tadi mayuh enda dikingatka kitai. Awakka Pastor Edmund nampung. Okey, Pastor Edmund. Okey, nyadi enti kitai uhh majak ngenang Masmur 103 mayuh ti bukai ke. Patut ngasuh kitai muji Tuhan kelimpah ari ke berekat-berekat ke diberi iya ngagai kitai. Ya. Nyadi ditu iya madah utai ke patut dikingat kitai iya, iya nya ke ngasuh kitai rindu ke iya, iya nya iya enda ringat belama iya. Nya nya utai ke patut ditemu kitai. Iya enda ringat belama iya. Amai iya ringat enti kitai salah, kitai penyalah kitai tadi enda ulih tauka nama kitai konsekuen uhh Penyadi iya. Penyadi iya. Enda ulih diseliah kitai nya alai enti kitai ngereja penyalah kitai mega ditinggang adat nya tang nya enda belama iya. Allah Taala ulih laban iya enda ringat belama iya laban enti udah ngampun kitai nya alai kaul kitai enggau iya manah baka selama. Nya alai nambah ke nya ku iya utai ke patut di ngasuh kitai beterima kasih ngagai iya, iya nya laban pengerindu iya baka ke ai bacha kita ti tinggi nyentuk ke langit. Okey nya baka ke enda dikingat kitai. Ayat 12 baka timur ti jauh ari barat baka nya mega penyauh iya muai dosa kitai. Berapa jauh nya timur enggau barat. Nambah ke nya iya madah penyauh iya muai dosa kitai. Nambah ke nya baka apai ti nelap enggau anak diri baka nya meh Tuhan nelap enggau orang ke nangi ke iya. Taja pun di dunya tu apai indai kitai kadang-kadang enda nelap neh. Nya alai mayuh orang bejaku enti Allah Taala baka apai ku enggai ku sembiang tauka enggai ku rindu ke iya. Laban nama mayuh apai indai kitai di dunya tu enda nelap iya jampa ingat tang Allah Taala nitih ke ayat tu tadi nelap amai. Nya alai uhh nambah ke nya utai ke bukai ke enda dipeda nitih ke padah ke pastor tadi. Baka environment baka angin ribut enda da peda kitai take for granted utai nya neh. Tang nganti laban Allah Taala tu tadi iya baka bisi sistem kena Allah Taala meresi angin kitai enggau ribut neh. Tang nganti kitai diau siti bilik uhh tauka dalam kerita enda buka kitai dia kitai nyedut ke angin ke kamah neh. Tang Allah Taala tu nitihka iya tu tadi enggau angin mega, angin ke besi da gaga iya dalam siti sistem ngambika utai nya manah selalu. Tang nya di take for granted ke ulih kitai. Nya alai Tuhan tu tadi endang patut dipuji kitai, endang patut diangkatka kitai laban semua utai datai ari Iya laban pengasih Iya. Besai iya tang iya ke patut dipuji kitai iya nya penyelamat iya ke datai ari iya pengampun ke penyalah ke dibuai iya jauh penyauh langit ba timur enggau barat. Reti nya kitai yakin iya uhh enti kitai datai ngagai iya, iya nerima kitai iya deka ngampun semua penyalah kitai. Nya alai ingat ke pengasih Allah Taala ke pemadu besai nitihka ayat kitai tinggi ari langit. Allah Taala kena iya ke suah enda nama nya ke enda dikingat kitai. Iya ngingatka kitai ti mensia ti lemah. Lalu iya ngingatka sempekat iya enggau kitai. Lalu ngingatka semaya iya. Allah Taala enda nemu bula enggau sempekat iya enggau semaya iya. Nya kena ditemu kitai. Amen. Terima kasih Pastor Edmund pasal ti manah mai pejurai dalam begulai belajar kitai kali tu. Ngenang ke pengasih Tuhan nya jauh ngeninggi langit. Aku pechaya uhh ketiap kitai mensia datai ngagai Tuhan kitai deka meda penalam, peninggi, pemesai pengasih Tuhan ke dah disebut seduai tadi pastor. Nyadi nya meransang kitai. Keterubah arap ngagai Tuhan bala peninga. Kedua, ngambika kitai meruan. Udah kitai meruan dalam Tuhan, awak kitai mai agi orang bukai ngambika sama bela ngasaika pengasih Tuhan. Lalu Ellen G. White bisi madah munyi tu kena nutupka begulai belajar kitai. Dalam Christ's Object Lesson iya madah munyi tu, Kitai udah bedosa ngelaban Iya, lalu enda patut diberi Iya pengasih. Taja pia, ku Ellen G. White, Iya empu udah ngengkahka ba mulut kitai jaku ngapil ke pemadu manah. Kingatka semaya Nuan kia lalu anang mechat kami. Anang ngemaluka Jerusalem endur alai kerusi diraja Nuan bemulia. Anang mungkir ari sempekat ke udah digaga Nuan enggau kami. Manah endar iya madahka Tuhan meri siti pengadang ke besai endar. Laban Allah Taala siti iya nyadi raja ungkup serata dunya nyengkaum mega iya ka nyadi raja dalam pengidup kitai. Lalu Tuhan ngaga siti kangau ngapil kitai mensia ngambika pulai baru ngagai iya. Nyadi bala peninga naka tu uhh begulai belajar kitai baka ke minggu tu. Nyadi betemu baru kitai ba minggu deka datai enggau uhh batang randau ke baru mega sereta begulai enggau panel ke bukai. Nyadi kena nutup ke begulai belajar kitai baka ke sehari tu kitai minta Pastor Edmund ngulu kitai dalam sampi. Aram kitai besampi. Apai kami ke dalam serega terima kasih laban pengasih nuan besai amat tinggi ari langit. Lalu lebuh nuan ngampun kami nuan ka nikau ke muai penyalah dosa kami jauh baka penyauh timur enggau barat. Nya alai Tuhan nya meri kami pengandal lebuh kami datai ngagai nuan, nuan enda nganu kami, enda selalu ringat tang nuan laban penyayau nuan meruan belama iya. Amen. Nya alai enti kami datai ngagai nuan Tuhan ampun kami enti kami ngangau ke nuan dinga kami nyadi Hari Sabat tu aku besampi awakka semua peninga ke bisi enggau besembiang pagi tu ulih enggau ati ti enda kakang datai ngagai nuan nemu nuan nerima sida iya. Semua tu kami minta dalam nama Tuhan Jesus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Amen.